Nú í starfi sínu hefur félagið sýnt umhverfinu umhyggju, sett sér meðal annars umhverfisstefnu fyrir 15 árum síðan. And that's very, very highly linked to free unlimited data around the world. So, a couple of you, I don't know if it has actually happened in Iceland, but I believe you've also got unlimited data. Þetta eru allt spurning hvernig maður vill setja upp þessu umhverfi. Ég svona að raða þessu svona þrjá flokka. Við þurfum aðeins að step up our game þegar kemur á vefsíðun okkar. Hún ekki optimæsuð fyrir farsíma og eftir að við áttum okkur þessu þá höfum við hent því verki bara eiginlega á toppin á listanum. Þó að í einhverjum tilfellum þá er þetta eigin við en hérna þetta allavega innan hús þá er þetta svona aðal samskiptatæki. And it's quite a scary thought because you know there's a couple of my clients have come to me and said, do we actually really need a website? Because nobody seems to be going to it. To which my response is, well, you need a good website, and then people would go to it. Gallery, þar sem ég get séð alltaf fimm í einu sem að tala. Þá séð þá sem fimm sem að töluðu síðast. And then someone else says, what if somebody creates a zombie plague in their basement? And it becomes this contest to come up with the most scary possible thing. Við getum svona nánast sagt að þið getum fara að nýta ykkur þetta morgun. Hvað þýðir það, Arthur? Hraðari og fullkomnari vinnsla í venjulegum forritum, greiningakerfin verið betri, áætlun gerð spálíkun svo framvegis. Ég hafði afskaplega gaman af henni, ég hafði afskaplega líka gaman af því að sessionautur minn var með iPad og var verið að fylgjast með hashtaginu crossmiðlun. Svakalega frjó umræða og greinilega mikið sem menn tóku eftir og voru nota á ráðstöfni. Frábæri fyrirlestrar, mjög forvinnið það sem það kom fram. Hvort sem var hann Google, Domino's og fleira, þannig að allan að hausinamann er komin á fullt, þannig að það lítur að vera markmið með deginum.